Fel arfer, mae pobl yn gofyn am cod chips, ond ni yn gwerthu lot o pies a bethau fel la, ond cod chips fel arfer. Heddi, rysol y chips a sausage y chips, mae wastad yn poblogaidd. Dwi yn joio ambell i sticky tea pie a bethau, Cod a chips y gorau, ond ffefryn fi, a gyda mushy peas hefyd, neu curry sauce. Fi bwyd nawr. Gair curry sauce cafi i ni ddifynnu amdano cyria. Yn union, ie. Mae bach popeth wedi cael mewn chop chips dyddi yma. Shane, siwr i ti? Iawn, diolch. Chi iawn? Ie, ti'n hapus ar dewis y fwydlen heddi te? Besio? Ti'n fwy really fish and hapus, chips? actually. Bach. Mwy o burger, ond... O, ti'n mwy o burger i ti? Felly, beth yw'r twist ma ti'n neud i ni heddiw? So, dwi'n neud eitha traddodiadol, so pysgod o Sglodion, ond yn batter fi, dwi'n mynd i neud gin and tonic. Gin and tonic batter. So, lot o'n hoff bethau heddi. dydd Gwener yw e, so ni'n meddwl dod gin ar i'r studio. O, pam ddim? Dwi'n cysau dweud hyn, dwi'n siŵr os dwi'n fan o gin and tonic. Ti'n be, o'n i'n meddwl Ali Williams yn ffysi fel arfer, mae fe dy fi ar ddi Gwener. Dwi'n barod i gael ymlesio. Dwi'n drif allan, ond rhan y diod ei hun dwi'n mynd fan. Ble ti am ddechrau, Shane? I ddechrau, pysgod o'r siop, pysgod wedi threwi. Pa fath o pysgodyn yw? Haddock yw hwn, cod yw'r un arall sydd yn poblogaidd. Ond just, pysgod chep iawn. Ie, a di haddock i dod yn chepach na cod? Bach, ond mae'n nhw'n chep. Heb asgwrn, heb croen, mae'n iawn i fynd. So, i ddechrau, y batter. Mae fflwr self-raising mewn fan hyn. Tonic. Tonic. Hwna'n od i weld, ydw e? Fatha boi gin and tonic, beth yw'r tonic sydd i fewn? Just tonic plain yw e. Ond os chi eisiau, gallwch chi cael tonic gyda blas yn y fe. Mae hwnna'n Mediterranean twist o beth mae'r fot. A wedyn, bach o gin. Ti'n nabod? Ti'n nabod y boteli na. So, bach o gin mewn a mae'n jyst yn rhoi blas fel bitter bach, fel juniper. O, neis. Cymysg hwnna, dim yn rhy tenau a dim yn rhy taw. Os mae'n rhy taw, bydd y pysgod ddim yn coginio'n iawn. Felly o batter ni, ta syml i wneud, dwi'n rhoi i wneud... Na fi. Really syml. So, mewn i'r fish, mae'r pysgod wedi cael ei sychu a bach o halen ar y fe hefyd. So, di hwnna di dod wedi rhewi nawr? So tynnu fe... Mae dat yma ro. So, just yn y batter. Handi ddo, chos a wedyn yn y ffrio dwfn. Os dim deep fried ach i gytre, pan o olew ar y tan. Ti'n bod yn ofalus, te? Mae'n casglu, dwi? Na pan mae hon da fi. Ni'n mynd i weid. Ond dan y pysgod di'r hewi, ti'n gorau tri neu baratoi o, efallai rhywbeth i rywun yn gyffyrddus yn neud. Lle ddim yn rhy anodd i bobl sydd wedi arfer, ond... Mae'n haws. Mae'n haws, i'n neud o fel la. So, nesa, dwi wedi coginio yn barod. So, Sglodion, tato wedi torri'n tew iawn. Wedi berwi mewn dŵr halen am tua 10 munud. Sa'n siwr esbonio fe. Paid berwi fe yn rhy llai, so coginio fe. Reit, oce. So 10 munud. So mae rhain yn meddwl iawn, a mae rhai yn cwmpo bant. So di hwnna wedi cael gormod, yn rhy mysi fe? Mae nhw wedi cael gormod, ond mae hwn yn dda. O, mae well gormod na ddim digon, fe? So, just i wneud pethau'n hawsach. Waw, mae lot o olew fyna. Trei olew yn y ffwrn. Ffwrn 250, a just towli mewn y Sglodion. So be, yn i'n meddwl, pan chi'n popdi, yn i'n meddwl jyst so dda reid o nath eich gael Sglodion di'r hewi, ond mae lot o sain. Pwy fath o olew? Di'r diet ti'n mynd cychwyn heddiw na di? Pa fath o olew? Olew llysia. Olew llysia. Ie, olew chap. Olew chap, mewn y fe. So, Sglodion mewn. Nesa, mushy peas. So, chi'n caru mushy peas. O, fi'n dwlu ar mushy peas. O, dwi ddim. Sori ddeud, o, dwi'n bod yn ffysi, ond peas slwdge, mae jyst edrychiad yr slwdge na'n troi ar fi braidd. O, ni efo gael cyn y di sil. Menyn fan hyn, so eitha lot o menyn. A mae marrow fat peas da fi fan hyn, so dim peas y gardd, marrow fat peas. So mae hynna wahanol ta? Blasu'n well. Blasu'n well. Ei, na i weithio ti na, fi'n nabod fi'n dda dan mushy peas. A neud mushy peas. A mae choc chips yn mynd yn ffansi na, mae rei nhw'n ychwanegu bach o mint y bethau i'r mushy peas, ys e? Ie, na, ysdim bryd. Just cadw fe'n symbol. Ifan. So, coginio reina tua 15 munud yn isel iawn, a bydd popeth yn dod i gilydd. A mae mushy peas dyma fi. A jyst i gorffen hon bant, bach o hifen, jyst i dod o popeth ato gilydd. Achos mae'r menyn gallu splitio bach. So, popeth o gilydd. So mae'r tonic wedi mynd mewn hyd yn hyn, ond ni heb weld y gin yma mewn to. Ie. So be, o'n i'n meddwl ddall,
fish and chips yn gallu bod yn eitha iachus dibyn ar y ffordd ti'n neud o. Ie. Ond i bendant ti'n mynd lawr y lôn yna heddi ma'n o. So fe'n iachus. Na pan mae'n blasu mor dda. Wel, ie. Nesa, tart o sos i fynd efo. Mae bach o twist hefyd. So mae mayonnaise, mae gherkins, mae capers da fi. Bach o shallot. Bach o lemon. A wedyn mae lava bread da fi fan hyn. So seaweed bach. Ie. Welshman's caviar, maen nhw'n dweud. Ie. So be dwi'n meddwl dwi wedi gael o bryd i gilydd yn siŵr o fod yn stiwdio fan hyn, ond dwi'n meddwl fi wedi brynu fo. Ie, na. So mae hwn jyst yn rhoi blas y môr. Blas Ie. Ie, hyfryd. Popeth yn dod o'r môr. Felly, felly fi'n gofyn cwestiwn twp yn hyn. Wyt ti'n prynu fo'n math o tin ysgyn ti fanna? Fel am dod pan ti'n brynu fo'n siop, ie? Fel mae hwn dod yn y siop. Eitha chep, hawdd. Ie, iol, ie. So byddai'n gweini lan nawr. Saws tartar fyna. Tra bod ti'n gweini, ti wedi paratoi plated fach i ni. So na beth sy'n casyn ymlaen, Shane? Ti wedi gwneud eitha da i beidio claddu fewn o'n barod. O. So, edrych yn dda, di. Un peth dwi'n meddwl wneud ydy O, yr na fi. arddangosiad ar y plat. Reit, ddim yn A wedyn, Bach o lemon. pysgod mas. Halen, mae halen yn bwysig. Ei, Heto. lwcus, bod ni'n mynd i bita lot o gynno iddi. O, A wedyn, na crunch i'r cyrdew na. dyma'r sglodion sy'n dod mas o ffrwn. Gyn i weld nawr te. O, mae rhaid i gael bach o... Ie, hwnna ddim isio. Gobeithio bod y camera ddim arno fi nawr tra bod hwn rhoi llon ceg. Dorwch y camera ar i ni. Na, ie. Felly, fish and chips a'r twist. So be, dim yn blasur? Wrth ymwneud nhw? Dim yn blasur gin y tonic mor greu. O, bendigedig. O, Crispy nice. Crispy nice, popeth ti moyn. Ond eto, bod ti'n gweud bod e ddim yn iach, mae rhyw deimlad iach yn iachach i hwn, a beth ti'n bita o'r... Nostalgia.